Pali nkhuku ina imene inadulidwa khosi ndipo inakhala kwa zaka zingapo. Dzina langa ndine Sam Mavita. Musiku wa lero ndifuna ndikuwuzeni za nkhani imeneyi. Pa 10 Septemba mchaka cha 1945 mlimi wina amene dzina lake linali Lloyd Austin, iyeyo amakhala ku dera la Florida, Colorado kumeneko ku United States. Iyeyo anali kukonzekera chakudya cha madzulo ndi apongozi ake, ndipo anayitanidwa ndi apongozi akewo kuti akagwire imodzi mwa nkhuku zimene anali nazo. Austin anasankha nkhuku imene anali kuiganizira kuti imeneyo ndiyo yoyenera kuti iphedwe nthawi imene. Austin anasankha nkhuku ya Wyandotte imene inali ndi miyezi 9.5, ndipo iyi izikuonetsa kuti inali nkhuku yayikulu ndithu yokwanira kukhala ndiwo. Nthawi yoti Austin aphe nkhuku iyi anayidula mutu, koma anaphonya nsempha ina imene imapita ku bongo, chotero nkhukuyo inakhalabe ikuyenda ngakhale inali ikuvutika ndi ululu komanso kutaya magazi. Ndipo Austin anali odabwa kwambiri kuti chifukwa chani nkhuku iyi idakali moyo. Nkhuku iyi inkalira koma muonesa kuti ikulira kuchokera pa khosi. Austin anaganiza zosamaliza nkhukuyo, ndipo inakhala moyo kwa miyezi yokwana 18 isanafe ngakhale kuti inalibe mutu wake. Ndipo mu nthawi imeneyi nkhuku iyi imadya kuzera mu esophagus kapena kuti mu pipe imene imadyera zakudya ija imene timangoidziwa kuti mmero, chosalira cha khosi la nkhukuyo. Ichimene chimachitika ndi chakuti amangotenga chakudya cha nkhukucho ndi kuchifewesa kwambiri ndi madzi ndi kuyamba kuyika mu pipe la khosi la nkhukuyo ndi kuyamba kuyika timadzi pang'ono, ndipo chakudya ichi chimafika mpakana m'mimba. Ataona kuti nkhukuyi sinafe pa nthawi imeneyo, anali kuyisamalira bwinobwino, ndipo iyeyo anaona kuti chikhonza kukhala chinthu chamwayi kuti ayendeyende m'mashow, apangise mashow, anthu ochuluka ayione nkhuku iyi. Endi chinthu chimodzi chodabwisa chimachitika nthawi ina iliyonse pamene akupita ku town ina ndi inzake, amayitenga nkhuku imeneyi mwapaderadera ngati actor kapena ngati oyimba wina wake, ndipo anthu amazaza mu chiholo chimenecho ndi cholinga chakuti aone nkhuku imene inali moyo yopanda mutu. Ndipo nkhuku yitu sikuti inangobadwa yopanda mutu, koma iyoyi inapulumuka ndithu ku mpeni, chifukwa chakuti mpeniwo pa nthawi imene umadusa pa khosi unadusa mbali ina imene kunali bongo, ndipo bongo wina unali kusalira ku nkhuku yomweyi mu nthawi imene nkhukuyi imafa. Iyi ndi nkhani yeniyeni imene tikuiona nkhuku yake ndi imene ili pa screen. Munthu wake amene anapha nkhukuyo ndi uyu. Zithunzi zimene anthu anali kushow kuona nkhuku yopanda mutu ndi iyi. Patadusa miyezi yokwana 18 atazungulira m'mashow, atapanga ndalama zochuluka, nkhuku yake mpakana zinafika pokuti anayipasa dzina ngokhala Mike. Inali nkhuku imodzi yodziwika bwino mu town yonse, mu dera lonse, mu dziko lonse la America. Koma siku lina mu nthawi imene amati ayidyese mwangozi, chakudya chinagwera mu pipe imene nkhuku imapumira, motero nkhuku inatsamwa, nkhuku inachita suffocate mpakana inamwalira. Choncho tiyankhule kuti inafa kaya inamwalira. Well, musiku lalero pachitikaso chinthu china chimene anthu aone tambala opanda mutu. Ngati mwaziwa zimene ndikutanthauza ndiye ndi zimenezo. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi.